Hello everyone. Today we are learning table of 16 and 17. Table of 16. 16 one ja 16. 16 two ja 32. 16 three ja 48. 16 four ja 64. 16 five ja 80. 16 six ja 96. 16 seven ja 112. 16 8 ja 128, 16 9 ja 144, 16 10 ja 160. Table of 17. 17 1 ja 17, 17 2 ja 34, 17 3 ja 51, 17 4 ja 68, 17 5 ja 85, 17 6 ja 102, 17 7 ja 119, 17 8 ja 136, 17 9 ja 153, 17 10 ja 170.